South Tripura. Akhe bo cancer ong ye tongnai ni khe ba le Mamota Reang. Akhe bsai ni mmung khe ba le wife of Holodor Reang, para khe Molendro Reang para, post office Baikhura, akhe bo kláimo khe Kolsi se, Kolsi klái ou, Bokapha PS khe, bono je maimo jora wo nangkhruhnai ni baoh panda phai ye, tini songrongma mthoh rao boro wo srai srai khe sakhlai ye khnari ou. Phai di chung raisa chiti paithe jora nailaigra na. Acha, tini yo ro Najirai para wo South Muri haphai, Bru songrongma mthoh ni banner wo je ro meeting ongmo, tma tma tui ye ro meeting yo alochona onglai hala. Tini yo chini bo South Muri haphai Chaudhary ni thing yo chung sisa khnamung khnanai. Hing khe poila wo ang khakchangma kha kaham yaphaih ou chini South Muri haphai Chaudhary no. Khe tini yo meeting ni tma tma la ye meeting ha sisa. Tini ro South Muri haphai Chaudhary rao phai ha, joto para ni Chaudhary rao souhphai phai ha. Hing khe ro chini para Chaudhary ni meeting bebosta la ye je bul truti tongmo abo no songsodon khe ma hing ye meeting cholailai ha. Hing khe ro chini kalma wo keha cancer rugi ongnai tong ou. Bo no kisu chini je yakchuhmo mane sahajyo khe ma hing siddhanto onglai ha. Hing khe buskang wo chini Dokhin Muri haphai ni sonmoron khemo October wo, November wo mai mai no hing siddhanto onglai ha. Hing khe jang tuirma pho keha jointho khe thing chung no mane sa sohojogita khe di hing ye brao onurudh khe ha. Bo no tini chini ro ni mane ro South Muri ni je Chaudhary achouhlaimo ni siddhanto. Hing khe bo to kaham kau. Hing khe bo Chaudhary rao mthoh, bo bichar bebosta hing khe bodeima samajik dusto poribar rao no sahajyo sohojogita hing khe abo sara wo tre nang bo tma tma la ye buskang wo samung tangma bo sisa sakhnari di, tre nani main aim and object rao. Akhe bo chini jehetu chung samajik songstha rao ba chini somaj bebosta wo jara osubida ong tongnai rao sahajyo khe mano chini le main mane uddesyo. Hing khe jara bipothe mane ta jubok rao chole tongmo, brao no guardian rao no phungthu, chrai rao no phungthu, brao no sothik pothe tuimani guardian rao no pho bujai nai, hing khe chrai khnai no pho bujai ye tuiphi nai, hing khe jara dusto bo rugi ongnai rao ba gorib ong se jara pore mai ya tore mai ya ong tongnai rao, brao no pho kisu sahajyo sohojogita khe mi khe chini mane somaj bebosta wo tong ye brao pho tongmo ba. Are pho no chini to abo dei khe ortho sakullo taoh bo kroi khou, chung to sobe matro se boni suru ong tong ou. Bhobishyot wo chung aste aste mane chini yakoung no taohsa rao ri mai ha hing khe chung tre bibhinno bebosta no chung grohon khe mai ou. Taoh pho apatoto bono mane siddhanto. Hing khe, te the kau, bo Dokhin Muri haphai bo ekta samajik songstha, bo Chaudhary, bo ekta samajik songothon. Hing khe ro elaka bo mo South Muri haphai ni elaka ni bibhinno chini Reang somaj wo biyar klái tongnai tong ou, hing khe sorkar ni bibhinno sujog subida mai yama rao, hing khe abo deima abo ni samung no sothik disa joto no phnuh ri ye abo no chung sujug mai yama, abo deima buskang wo abo rao sisa nani target rao abo sisa sa kha di. Bo to ni sungma mthoh ni chung to, mane, Chowdhury mthoh to ekta mane sakha se, bo bibhinno sakha tong. Main sungma mthoh ni jara president, secretary ba central level tongnai rao, brang ni chinta dhara, brang bibhinno, brang to samagrik chini Reang somaj ni la se chinta khe ou. Chung to Chowdhury mthoh ba ain doptor wo se chung no tongmo ba, chung no to bichar bebostha tongmo, chung to pan khetre le chung le abo chinta khe ma kroi, chung to sudu je samajik bichar line no se nang tong di himba, chung le abo no tong ou. Abo dik ja unnoto khe ma no chung le ako ma khe nai. Bon bara le chung le tre le pa khetre le chung le khe mi ya, chini pa khetre nainai rao, pa khetre nainai rao, chini central committee rao joto tong ou, brang abo chini samagrik, chini susto Reang somaj ni jara behal obosta ong tongnai, brang no sudrai nai to central committee rao, brang ta bo sungma mthoh ni tong ou, chung to sudu, chung sudu chung to nini Chowdhury bo bichar bebostha line no tong ou, chung ba bichar bebostha line dik ya no chung le besi jur ma ri nai, tre dik ya le chung le asa le abo khe mai ya. Khe jang chini songrongma ni chairman chini Biswaram Reang. Tini bo je mul chini je songstha ni chairman, hing khe bo South Muri Haphai main eminent object, bo je office wo tini je meeting ongmo, buskang wo tma ta nai, bikhe chole nai, chini Reang dopha bikhe unnoti nai, abo ni bepar wo khe abo no tui ye, bibhinno wing tong ou, chung Reang rao thama lama, bibhinno songstha to tong ou, abo ni sing yo chini Bru songrongma mthoh ni ekta Chaudhary, keha committee, abo no bung detail sisa ongkho no sakhnari nai, chini Biswaram Reang, tini media no nini hambai rija ou. Tini ro Dokhin Muri Haphai, je ro wo haphai kta khamo, first le tini 6 mas, 7 mas tei kaha, hing khe Bru songrongma mthoh le, je nini chini le ekta dormo songstha se, chini kuno ro rajniti bai kroi, tre matang bai chung alada, chini le je dormo khe dormo ni se, chung le puja pali khe ou, chung Bru songrongma mthoh le chung le ekta nini ama songrongma le bo nini Kulo Devi, chung bono juge juge Isor nini Maharaja pho bono tuinang ye, chung no yapri phnuhnang ye, sakhuinangmo bo ye, jethi juto zaga thanng pho, chung thoi pho, thanng pho, chung le ama songrongma ni puja khe ya khe chung suddo ongmai ya. Thoi phuh pho nang ou, kailai thing pho nang ou, achai thing pho nang ou, para kaham nini suacha thing pho nang ou. Abo bo ye tini ro Dokhin Muri Haphai 30-35 ta haphai, je ro wo, nini haphai chudri khamo, nini para ni madhyome, bo nini deso manang wo chung ekta zaga wo, para para khe thanng ye puja khe le gothe nai ya hing ye, chini Bichondro wo, Bichondro Monu wo chung zaga sthan khe ye no, ro no prai, nini 23-24 tomo porjonto puja chole ha. Boro wo chung samajik je nini chini chaya nuhmo, haya nuhmo, bini bai bichar khe ou, bini bai suson khe ou, abo no chung bo songrongma mthoh hing ye bahcha ye, customary law no tui ye, chini bichar no tui ye chung sasa yapri bahcha ye chung tangmaimo. Are hing ye songrongma mthoh chung khalai jam se, bo kuno ono nini rajniti ya, mha pho ya. Chung le je chini Bru hingma ro Christian pho tongmai ou, arpho somaj wo bung pho mane tongmo ba. Je jati pho chini Bru ni bichar no mani phai khe, chung bichar khe ri ya mani chini odhikar tong ou. Akhe para wo nini joto houhgra zagra no chung broi chrai, juai mthoh bo chaita chini organization tong ou. Juai mthoh, broi mthoh, chudri mthoh, rai, kasko dorbar. Abo khe ye chung chaita nini chini songgo nini saka songothon khe ye chung boro wo bichar khe tong ou. Chung bo bichar no joto bai tang porjonto chung saphullo mai tong ou, kaham khe choli tong ou. Buskang wo chini September mas wo puja bai ye chung tini nini kaham siddhanto lalai ha, chung chanda panda nana rokom bikhe ri ye chung bo puja no tere kto khe ye brouh thung ri ye chung kaham khe ye Isor ni duai la ye chung phnuhmaimo. Abo hing ye tini ro wo achouhlai mi se ro haphaih dagai Najirai para, bo Muri haphaih wo joto ni para wo somosya, para chudri ni somosya le tma tong. Nini kana, khora, atu, linga, nini gori, gurma, boro no chung saijo khe ye, chini somaj ni hing tangmo ba, chung bo somaj no de tuisamai no, tere kraoh de khemai no hing ye, tini achouhlai ye chung kau thanngha khe ye, chukti thanngha khe ye, salai ye, boron jora wo no chung tini meeting bo pailai no, ta joto media rao thing yo, chung bo ha wo joto bo kau no, jate joto chini haphaih tongnai rao 17ta haphaih, nini 1700 para haphaih tongnai rao no joto bo kau no khnani ongthou ye, ro no aini kau pairi ja ha. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, tre buskang video kta mai sanai ni baoh panda wo nang bo channel bai khe krung ye tong di.